Calon Wakil Gubernur DKI Jakarta Jarod Saiful Hidayat melakukan kampanye dengan menghadiri resepsi pernikahan di sejumlah tempat. Salah satunya menghadiri acara resepsi pernikahan di Gedung Wisma Tanah Air Cawang, Jakarta Timur. Jarod mengaku kehadirannya dalam resepsi tersebut lantaran diundang pihak keluarga yang merupakan teman seorganisasi di daerah Jawa Timur. Setelah memberikan selamat kepada pasangan pengantin, Jarod menyumbangkan sebuah lagu berjudul Panggung Sandiwara yang dipopulerkan band legendaris God Bless. Jarod menyebut ia dan istrinya berbagi tugas untuk menghadiri resepsi pernikahan warga DKI Jakarta di sejumlah tempat. Saya ini aktif di namanya Pakar Jati, itu ada. Terus ada Pak Warta Jatim ya, jadi ketemu undang. Cak Sidik ini teman peguyonan, jadi ketemu tadi ya bahasanya bahasa Surabaya. Kan. Ini kenalan saudara apa gimana? Ya teman, satu daerah, sama-sama Jawa Timurnya. Ya. Jadi Jawa Timur itu ada dua organisasi, yang Jawa Timur ya, itu ada Pak Warta Jatim, dan ada yang namanya Pagar Jati, ya. Nah, saya selalu aktif di Pawarta Jatim maupun Pagar Jati. Dan yang namanya saudara, teman, begitu ya. Sehingga kalau diundang, kalau kita ada waktu ya pasti hadir.